Kulumka joto takuk songno joto diba kaham nugui tongo sung koekdin je lai thangmani wa kabangma controversy ngi tongkha chini lukni sajak sanjana debrmani tuyei kabangma Facebook rok go kabangma comment phairega kabangma post rok choli tong nakar sanu aborok kisa chaos ngi thangka ba angnani kering mani phano ngi thangka haipano lukurok ni demand ba kabangma borok ni demand thongmani ba abo hai ngi thangka khaina musung yawa ma khalai kya sana musung yawa ma salai kya so tabuk request khlayo joto public rokno kisa thanda ba gira sidi chini bukuk sanjana chini manai sanjana bo bole kosto si tongi tongko bini sakbo hami angi tongko tebu serious ngi tongha do bini ma phasong to borne je wan sumung tui borne je buji mung tui borok bo decision nawai phaiga because borok bo kaisa borne bo khawa bumti khlainai khlaya buji yani bagani borok mung sa decision nawai phaiga keba solution ri mane kri khani bagai pam tingi phaikana tabo ke tabo koina mu chungo jotto takho bukuk songno ke bo teisha tabuk santana songno call khlaine ni kisa bondor ba sidi ba boni families rokno kuno sahona ni kisa batha ge tangoi ra sidi nailena khana chini takho pohor song thangai kok salainai boni family members by tamo khlainai khlaya borok decide khlai tonglayo the remaining funds tongmani bumte ki utilize khlainai khlaya because tawbo sanjana ni sak hamya khu bini sak hamya ni bagai tabo expenses to tongnai no bini mane khani rok paina ni bagai ba bini bagai je samu nang mane aborok to nang tongnai no khu haine bagai no khana ka ham ka kok salai pana discussion khlai lai decision na lai tung chuni ta khok pohor song thangai family members by kasang ka so kok salanya ning thu tabuk je sung controversy khlai tongmani aborok no sung kisa ma bon thak lai sinai borno pressure yawe borok ni bo borno yang ti bo sung khanai manai lena ki borok tam ni bagai amta decision na kha because borok bo limited ideas tongmani bagai no asak limited asak ideas maya je borok ni buji tui borok bo khlai phaika borok ni je wan suk tui borok bo sanami phaika je ngna ni tang ngi phailega so tabak abono koyo jotona ta khuk song si isa bathak bai gra sidi ta manai sanjana ni bagai kuno controversy ta khlai lai gra sidi khana chini ta khuk pohor song thagai kok samani ya gola chung nailena bumtu khlailena aboni pore public bai tam salainai salaya amu jotto public ni buska tongai no sum kok salai sinai ba decision na lainai or self decision to kev nana ni thangla but yes lukurok ni full decision now next step na jak sinai aboni bagai ang konya mu chungo please borni family rokno tabu call khlai u anak sana ba ulta palta kuno kok ta salai kurudi kuno phanata halai sidi borok bo je bujiti borok khlai pheke ba boroni bo buji angai phana mistake khana to manai legra nai khana kok salai tamo decision nai man ba borok tam wan suka tam wan sugi to borok bo to borok no borok mistake khlai buju wan suk thani wo capacity kringi thangi pano je sub jorate borok wan sugi man kha abono no borok update ready boy abono borok decision nai sanai phelai kha hani baga koyo ta khubuk song amsona ani koimo ke kisa bathak legra na bono borle sorry hamia kaisa o sorry hamia kaisa no tuyei chung controversy khlai lai kuno lab kri amo chungsi chung kising chung no ekhrek lemani khlai tongkha so bondo khlai lai tabuk khana jorate je decision namani lukuroni buskango chine takok pohor takok bishal borok si ageni simi case handle khlai phemani ba borok no thangai joto kishu discussion khlai lai lukuroni buskango tui phaisito asuno khulumka kha khlayo jotto lukurok logiro no ne okay Hambai.